Так, 723'ü 662'ye mi? Так, 723'ün 361.500, 361.800, 361.800, 363.800, 433.800, 433.800, так, 433.800, 433.800, так, 335.800, 375.800, 375.800, так, 375.800, 375.800, 375.800, 377.180, 377.180, 377.180, 377.180, 378.580, 378.580, 378.626. Так, 799-ды, так, 99-ға ма, 79.900, 79.900, 79.101. Так, 2008-ға 16 миллион. Так, 1212-ні, так, 504-ге ма, 1 миллион 212 мың, 606 мың, 606 мың, так, 606 мың, так, 606 мың, 610 мың, 800, 610 мың, 800, 610 мың, 848. Ха? Так, 1 миллион 216 мың, жартысы 606 мың, ой, 606 мың, 610 мың, 800, ай, дұрыс, 610 мың, 848, ия. 12 ne ya? 4 kere 48 o. Tak, 274'te 275'ge. Tak, 667'ne 771'ge. Tak, 667 min 333 min 500 333 min 500 393 min 500 393 min 500 399 min 500 400 min 200 а мен 700 көтем ғой. Так, 400 min 200 е, 400 min 200. Так, 400 466 min 900. Так, 466 min 900. 466 min 900. Так, 400 min 200. 400 min 200. 522 min 200. 522 min 200. 534 min 200. 534 min 200. 535 min 600. Так, 535 min 600. Тачка. 667 мың, е? 333 мың 500, 333 мың 500, 513 мың 500, 513 мың 500, 531 мың 500, 533 мың 600, так, 533 мың 600, 535 мың 600, 515 мың 600, 515 мың 600, 515 мың 800, 513 мың 800, 513 мың 800, 513 мың 800, так, 500 мың, 13 мың 800, 13 мың 590, 13 мың 590, 13 мың 590, 14 мың 190, 14 мың, 14 мың 257, 514 мың 257. Так, 1225-ті, так, 925-ке де, так, 1 миллион 225 мың, 10 бөлігін алып сен, е, сонан 9 көтіледі. Так, лучше 50 көбейтіп алып сам ыңғайлы болады ғой. Сонан арай тағы сон жа, көбейткен сам жартысын алып сасын 925 мүше. Так, 1 миллион 225 мың, так, 25 мың, 160 мың. Так, 1 миллион 165 мың. 1 миллион 165 мың, е? Так, 1 миллион 165 мың. 1 миллион 165 мың. Так, 1 миллион 165 мың. Так, 1 миллион 1 миллион 165 мың, е? 1 миллион 1 миллион 1 миллион бар алды, е? 163 мың 750, 163 мың 750, 163 мың 750, так, 163 мың 750, 163 мың 750, 133 мың 750, 133 мың 750, 133 мың 750, 133 мың 25, 133 мың 25, 1 миллион 133 мың 25.
Так, 1269-ды 4390-ға, иә. Так, 1 миллион 269 мың, 4 миллион 800 мың, 5 миллион 40 мың, 5 миллион 76 мың, 4 мыңға өтейін, иә. 5 миллион 76 мың, иә. 5 миллион 76 мың, 5 миллион 76 мың, так, 5 миллион 76 мың, 5 миллион барғанда, иә, 76 мың, так, 556 мың, 556 мың, 556 мың, так, 556 мың, так, 560, 590 мың, 593 мың 600, так, 593 мың 600, 581 мың, 593 мың 600, 593 мың 600, 581 мың 600, 581 мың 600, 581 мың, 580 мың 990, 580 мың 990. 580.910 580.910 5 миллион 580. Ой, так, так, қазір жаңа 1260 3000-ді 20-ға өткенде 60 мың. Так, қазір 1269 дұрыс ақ көрейінші мен, иә. 1 миллион. Так, 1299-ды 85-ке де, қазір 85 мың, 85 мың, 85 мың, так, 109 мың, 110 мың, 500, 110 мың, 500, 110 мың, 415, 110 мың, 415. Так, 78-ді, қойшы мынау қалай не болып кетті? 85 мың, иә. 85 мың, анау, так, қазір татыр жаңылысып жатыр ма еді? Так, 67-ні 618-ге де, так, 6700, так, 36 мың, 36 мың, 40 мың 200, так, 40 мың 200, 41 мың 400, 41 мың 400, 41 мың 540, 41 мың 540, 41 мың 420, 41 мың 406.